Joto nai tongnai takhum khum mma-mpha hanao phaiyong India bai India phathar ni joto suh nai tongnai no skangther wo khakchangmo hambai mai ye phaiphi ou. Khe tini yo chini Narwai houhgra le chung lai thanngnai pho no chung bung bai kaukma salai ha. Khe episode 1, 2 khe se chung ma salaimo sei. Bo se arpho nang je nai tongnai rao bo bini le tre part keha tuibi di hing ye, hing ya phimo ni baoh ye taoh wo khe tini yo khe chini achu keha bai chung uchih ha jo kaham mailaiphi ha. Khe chini bini mmung rao to chung skang chini part 1 rao wo nang thanng khe achu ni mmung le nang kaham khe se si ye lamai nai khe bini mmung de rao chung no lo ha sapai khnarimo no khe nang abo part 1 nai mchu khe ang description wo pho nang no link ri nai khe aboro nang check out khe ye thanng nai mi ou. Khe chung kaukma sung ye khnalaima le bang kaukma chung sung ya, arpho thaitham thaibroi chung sunglai nai, abo dei kheno taoh wo chung chini achu bai chung kaukma salai nai. Khe taoh wo chini achu bai chung kaukma salai ha, tei sa dei, akhe bung no bini sori nari rao hamphi ya pho, ang no uchih ha bung jo riphi baoh ye, skangthaoh wo achu nung no khakchangmo kaukma ma riphi ou. Ang joto no bo abo so bo thoi ya sob somoi tongnai manoi ba, bo kautma le nang joto je khnanai no aini hambai yaphai ou, nang ni choungmo, nang ni khamo ni baoh se tang uchih se nai kláiphi ya, poila sori chaya ong tongmo se ang bo taoh bo aini thing yo interview lanaiha Khondorai, ang no sadi achimong hing tong mi khe, arphuh khe Isor ni mmung la ye ang saphi khe, pa aini jibon ni baihkhouh thanng ha, arphuh sa ha, abo nang thing yo joto dei khe 250 rao pore brouh ang no somorthon khe mai ha, te tuibi di pho hing yag thanng, abo ni baoh ye Khondorai pho uchih rao pho se ong ye ang uchih se mangphi ha, are ong baoh Isor no pho khakchangmo ni hambai yo, abo ong baoh ye ang kauthai athai ni sa nai, are ong baoh joto no hambai yaphai ye ang aini Jisu Khristo ham, bo no pho hambai yaphai ye ang bo kautma ma sanaiha taoh sung yag khe. Khe taoh wo chung chini je bo jo kaham sung ye khnalaima, o chung raisa no tuinang naiha khe, skangther wo achu nung no chung sungchumo khe, nini deing yo chung je nung simaimo jora wo, khe mchoi mchu nung no sa khnangmo jora wo khe, chini Bru ba buktui jora wo khe, buktui deing yo khe phaikhlaiphi mi khe chung le taoh wo jora khe chung no Reang wo se recognize khemo ba, abo le mphuh nching rao khe Reang le chung le ongphi thanng mi, chung no sa sa ye khnari di. Ang pho pah le moi tong pai ya, tobe yang sikyang wo Asia mohades wo Chin samrajyo uttor dokhin no de klái ha kha si ya, map wo le pah sipai ou ang. Aro wo se poila Bru hing yagnaima rao tong mi. Are hing ye ang ekta research khenai rao, naitouhnai rao, thing yo boi, ako mai ou, aro maimo mtao bai ang bo no sroh choung dei chrai phong sning choungmo ba, abo choung dei choung dei ong ye, akhe aro ni Asian se klái thanng 1919 Khristabdo wo, bodei, Reang ni bepar wo gobesona khenaima chlang riktham samo report khe, aro wo brang tong ou Reang rao, abo se pah baihkhlai thanng ou. Abo ni pah chari di khe sorai thanng Asia mohades wo, akhe Asia mohades ni chung boro Tripura rajyo wo souhphai ha, souhphai ha khosni skang khe Kaskau raja chá wo tma ong ongkhlai be, toima toima thing yo wakchoma wakchopha, dangkhoma dangkhopha, khuchoma khuchopha, pa se klái bi. Asia mohades sorai thanng ha, sorai thanng khe yakgu wo abo no sroh choung dei choung dei ong khe hothat kraing kautma ekta maiphi ha ang. Chini brouh burchouh ba bura, bura le ongthaih ya bung. Abo thoi thanng ha abo brouhha. Aini sandai no. Abo bung samo khe, ro wo raja chá tong phuh wo, raja keha, Kaskau raja, keha biaram ong thanng mi. Are mkhrouh mi ya om se, mkhrouh mi ya om se hammai ya. Doctor kobiraj arphuh pho tong ou, abo rao bai nailai pho hamya ong thanng khe ba. Aro wo, abo, akhe, choungnai rao bai, hisab khenai rao bai, aokchai dol rao bai sa yag ha, bo ni biaram le, o nang poila tongmo zaga, yang sikyang yo se thanng khe nang ham thanng nai se. He, yak khe maichu chang khapa, je bini arphuh achar tongmo tui ye, akoi chánai, chuhnai ni brouh ba, kluklai khe no renang ha, renang thanng ha, aro wo thanng ye nung, mpha ako broi phang phang ha tong ou, abo broi phang broi kchama ja wo, Abo no taingkhouh nai di nung, abo bdeih yo. Abo bdeih yo taingkhouh nai khe, ekta soi ni bokhrouh mai nai. Abo taingkhouh ye abo nung soi ni bokhrouh arphuh nchi nung ham thanng nai, aste aste. Abo ni biaram se nini thing phai tong mi. Hing khe je abo ni mote thanng ha, thanng ye abo taingkhouh nai khe, koi boi no, bung pho ham thanng ha. Abo se bung khe tre lore ya ro tongkhaoh thanng ha. Akhe ro ni khe tre se kanskau tanskau ka, chá se ka, cháphi tong ha. Akhe bo kanskau chámo ni, 176 jon kanskau chá tongmo ni buktui kanskau jora ong ha, bo nake asong rao tre tre phung bangmai kanskau pho tong ou, arphuh le pha se, pha kanskau. Abo pha bai se raja chábi ou. Abo bo Reang, Reang kaskau hing keha se o Reang, bini mung se Reang. Akhe kaskau ni bongso hingphi khe, joto gboichoh khe ongphi ya. Bakha nung thanng ou. Abo mtao bai se kchang Reang hing chung mung maikhlai phai mi. Ang khnamo jora le bo se. Ar khe se bo Reang baihkhouh ou. O akhe brang khe, sede sede Kumila porjonto, ro to, Bangladesh wo Kumila yagmo, boro ses porjonto, ro wo se phuh khe, o abo tongrinai rao Reang thungkhlai ye, Matamuri, bsouh rao tongnai, obo Boirak toima jangna jangna pa record taoh pho tong ou. Ada abo no sini ye thanng nai ou. Brouh le sa tong ou, aro sasaonai pho tong ou, kintu kuno proman le kroi kha. Ar khe be pa tong bi ou Kanskau raja chámo ni. Akhe 1312 Khristabde de mphuh ha, Rajmala wo tong ou, aro khe Reang, Atangpha, Muchungpha takhunoi, Kanskau Atangpha. Abo bung khe huh tang thing yo, rtom mani, rtom wo, kchang manik mai bi phai ha le. Abo manik mai bi phai khe, nouh wo tenba bau bau ong khe, raja le skal mai mi se ching Kanskau le. Skal mai mi se bo bai babi khe chung ha khacha tongmai ni. Phai de bo no le tong si ya joto proja krum krum khe bung no khe bidai ri ha. Bidai ri ya se aro, rung bai tma bai khe khekhlai, maichu mai khamna na kom khe, mse msa ba le cha thanng nai mani pa, rangkhau tong, kaikhnoi chungkhnoi ri ye, bung no niruddes ya na ka ching kau bai bidai ri yag mi. Skma abo tre phaimai ya ma se bung le. Are hoih yagmo se, nokha taha de tani ang pho thik abo miyad le si ya, er pore khe uchih pherao phaiphi ya. Akhe bo le abo bo haya ya bo le kaham sei, are khe bung le bekhe pherao phaiphi mai. Abo bo le bo kaham sei, brouh kaham sei, phai di bo no le, lari toi na hing khe, akhe abo tong le ha, akhe bo jinisi le bekhe siyak nai. Rosung, rosung khe abo samai nai kroi pho amani, bo ba tma jinisi ong ha. Hing khe mosoma keha, arphuh Rusnap ali yagphi ou. Mosoma rajotto boso, bo Shahjahan song brang bongso ya. Skang se ekta tongphi ou mosoma. Mosoma rajyo soba brang skang 150 bosor raja chá ou. Badshah amol hing yag ou abo khe. Badshah. Iltutmish song, khe song, arphuh wo tong ou. Abo phuh khe, abo Rusnap ali no tuinang thanng ha. Aro souh khe ba, o baboi bo ba, sat raja ni don se. Nini le mosto samung kaham se, bo la ya, chung la ya ma kroi, nung bo no ar no tui di ni sriti. Taoh pho rajbari yo tong ou. Abo ar khe hoihkhlai ye, hoihkhlai ye, hoih ya ha bung no khe bo, ba pre boden ma bai brouh bai ang malai mi abo, raja khe, ako badshah khe bung no ako soino samonto tupi rao hung ri ye, singhason achouh ri ye, ba par brouh dol ktorma khe hoihkhlai hoih ha. Abo bini soino rao se te loge hoih se, bung no le songkhlai se ha raja, raja song ha. O abo bini mung khe Rtompai Manikya Bahadur. Are na. Abo, Rtompai, o Rtom mai, bo mai mi, Atangpha mung khe bo, Atangpha mung boi le, atang pha le ong ya bo le, o atang se mpha ong ba, bo atang pha ya ong se, mung boilang pho tre le samai ya. Kintu, Rtompai Manikya Bahadur mung pha ye, tupi rao hingmo, singhason hingmo, rangchak singhason ri phai, pa hoihkhlai pai ya. Abo pho pherao ya. Taoh pho Rajbari yo bo tong kho. Abo singhason rao le tong tong si ya, kintu bo le o apa no, Delhi ni phai ye, apa no naitouh phai phuh, naitouh phai phuh wo, naitouh phai ye apa no Dostogola tuinang Kailash Nath Katju Delhi ni Home Minister dong ha, sbo dong ha, satrai sao je moni khongtrang waisoi ye, abo apa no khe, abo manik tuibi yaphai ha kha arphuh wo. Oro mission no hna khe Agartala mission. Aboro wo are khe khe yaphai ha. Bo le aino phaingpai ya, ang le si ou bo rao, bo le chung ta ya khou. Bo le je upojukto ong ye nabalok sompoti, abo grohon khe mai de bung se, ang bo be khe toimai de porboto bsing tongjamo. Hing ye, abo hoih ha Dostogot mari ha, arphuh khe bo, rang jonmo ha na. O, rang taoh yag ha, arphuh se rang taoh ou. Protek state no 130 ta rajyo ni, keha keha houhgra ni bo mala ou. Er moddhe raja bu alang kau tha, abo Rotnomoni andolon no bung kromo ong bo he, jemon berai thanng ha deso, akhe apa se, abo Toktlang pha hing ye mung pha ye, arphuh apa se 43 hoite 45 porjonto ro rehabilitation poila rimo, aro Rajbari ni brouh rao pah phaipai ou. Phaipai ye abo hisab lanaima, tma ongnaima, tma mung yagphai ya kan ujir najir. Pa ro kanthoila souhphai ou, 35,000 tui ou. Ang pho se arphuh le siya chrai mani ba, bekhe poto ongphi ya. Aboro lachi mi brang bo tre sakhouh ya, tre bung proja bo keha bo si ya. Ane kintu si tha abo le raja ni khomota so apa le mai thanng se. Are khe ri yag se raja bo knoih thanng aba. Karon raja sikar khe ha, ang le, ang kroha, ang si ya, nang pho ang pho Reang se, ang kroha ang si ya, khnang abo sa wo khamphlai lai ye sandai souhlaimo se de, aini deing le pai thanng ha. Ang le ta pen rao pho, sai rao ni pen rao ye, tupi rao pho kroi kha hing le, ar se ong thanng ha. Aro baoh ye ang no kroha ro, nang 70 lokho de bsa thahphla pha mi ya pho mai yag ou rang. Abo se yag ou khe chung no jani ya mani saphara ni pho maiphi ya chung. 123 jon. Abo ro jora ni ang, Reang are khe ongkhlaimo le si ou. Bsa jora no ang sijamo. Khe taoh wo chini achon dei yo chung Bru ongpai ye, Bru le mtui ching phai khe Reang le mtui ching phai phi hingmo ma. Achon dei taoh chung khnathaoma khe no khnalai ha, chini je nai tongnai rao le betha se khnathaoh nai hing ang ma choung ou khe, tre chung sungma khe achu bo se, chini Kaskau hing tong ou, akhe da khe raja pho no tong ou, hing khe abo rai pho no tongphi ou. Khe chini jebo Kaskau bai, Kaskau ba ma raja bai baha de, khe raja ni slái de, tola de, raja de Kaskau no song abo dei ma rao chung no samchiri de sakhnari no na chu. Kaskau pho abo ni deing yo le raja ni soman no. Raja ni sahka se bini khomota. Ekchetia khe se tong ou. Kintu soino samonto le kroi, joto no soino samonto hna proja matro. Phai di hing khe phai di ruh phai ha, kau la ha, tma ong ha. Abo khe Kaskau. Rai ni amol phuh pha no. Akhe abo raja, rajotto jokhon atang pha, kau ka khe, abo raja pho tong thanng ou, tongmo ni yakgu ses porjonto, Bir Bikrom ni amol porjonto raja no tong ha, tong ye, taoh khe Rotnomoni andolon khe bo, chehmai ya hing ye raja yak ka thanng ha. Are ong pho, arphuh khe, o Kaskau pho, Kaskau yak bo de ong nai hing de choung ha samai ya, Ongsoram Molsoi no poila rai chári ha. Rai, Ongsoram Molsoi. Molsoi Panji Rai. Abo bai rai chá tongphimo 38 jon ka ha. 38 jon ka khe, Khorendro Rai nchi yo, abo pho bondo ong tha. Abo brang pho raja bai ba atoi se ditiya raja hing yag ou. Rai no khe. Brang no pho, brouh khun rao yaphai yag ou, slái yaphai yag ou, tarpore, sei rao, phoi rao, abo rao rung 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 ya, aing yo ba pari ou, kamsoi maitang soi yag ou, are khe Rajpusak. Rajpusak se ditiya raja ba Porboto ni raja. Ako je bini Omo dei no ong tongnai abo kaskau ni phuh pho abo dei re no. Are na. Kaskau bai raja le, mene kaskau se skang ong ye raja khe yakgu ong. Abo kaskau ni raja ni pore khe, wajang bu raja tong ou, porboto bsing khe bu, bises babe Reang no khe bu, Bru no khe nainaima khe bu rai ong tha na. Kaskau le khe achu, kaskau le mphung, chini yo mphung jora tui rao le ongphi. Raja skang, mene raja ni slái skang se kaskau le tong klái ou ne. Tong ou, onek skang se. Khe, mene chini kaskau le mphung jora khe baiphi thanng khe. Kaskau baimo le bo no bo Reang kaskau to, tui to dei to thanng pho no. Aro ni tui laso tui klaso paiphi khe, tala phi khenai kroi kha, arphuh no bai mi ong ha. Khe tale chung khnalaiphi ha, chini achun dei yo kaukma khnathaoma khe keha, rai de torku, kaskau de torku, raja hingmo ma de torku hingmo ma dei rao, sbo le skang phi hingmo ma dei rao tao ching khnalai ha khe, khe bo achu chini je toima le mphung ching yo toima hing le hing ya saphi phai khe, abo jormo ongmo no hing sna. Abo dei ma rao chung no nini dei yo sa de khnari mai no. Ang simo khe, o Soito Treta Dapor Koli hing ye ro Bharat borso mani laimo tong ou, Bed ni kau se bo. Chini Bible ni ba Kuran Sorip ni kau ya. Abo Soito Treta, Soito jug wo khe o Aokchai Likai hing tong ou. Aokchai arphuh nchi yo tong ou. Bo khe, Bible wo Leviticus hing yag ou, Lebi bongso. Sing khe, se Reang khe arphuh nchi tong ou. Abo khe, toima wo, Aokchai Likai tong ou. Aro toima burkong wo. Abo taoh wo toima, arphuh khe toima khe are haphung toi bo ar khe, Isor taohma ar se tongpai ha. Toi pho kroi, bo pho kroi, ma pho kroi, ar se kraing se. Kintu abo toi slung rao, toi khaima rao, tma rao, abo rao le tong ou, kintu kraing pura. Aro kraing yo huh chálai mi, abo, Aokchai Likai. Akhe bini khe bsa tla kroi, broi mangnoi. Ayang grima, biang grima mmung phai ou. Sanskrit ni kau rao se bo, chung pho si ya. Abo khe, ayang grima khe bo houhgra, akhe yakgu wo khe abo saka wo te khe ba, Sorma ong tha na khe, Sorma Raima. Sorma khe bo, Wakchoma ong ha, akho, Toibuma ong ha, Raima khe bo Wakchoma ong ha. Abo yakgu phainai na kau. Abo ong khe, watoi phai mi are samai ya ha sombla, mai kaima, houh rao khura ma hing thanng mi mkhunoi. Are hing samai ya, kthoma sasu kláichomo kar khe watoi phai mi. Akhe mphang sakhlomo, are khe bom ye mkhunoi bar khe khe ye, biyag houhgra. Soito ang kau kau sa ha, je khe pho, je mai, je pho ang, chubuha mai pho la khamo, kerha mai pho la khamo, je mai pho la khamo, taoh wo chung no boro wo nouh huh tang ye, bo chung te watoi kchomo kama khe khe ye, chung no sasrong khe ri phai khe. Je kuno ne se ang lanaiha, ang bkha bai sa ha. Je kuno brouh ong ba je kuno ong pho na. Abo hing khe, chubuha ktorma khe sol phai ha. Arphuh ni khathoimo khe ba khe mtai phai mi na, ma de de ong ha tang ha je pho. Jai ho abo le chung ne, ta le khathoi phung ya, khathoi ya phung ya thang pai thanng ba. Abo ni khe, abo phai ye, abo chubu se, abo nouh rao, pasa rao, muhta rao, pah lapai hor rao, msung ye brao no khrah khe ha. Arphuh khe, abo ayang grima, biyouh, abo bung no bru ruai la se abo kuai, abo no se, ang ni nuaing saigu bura se hing korbo je tha na khe. Abo korbo je tha ha, abo se, abo sal waiha mai chá phai ou abo chubu. Bsai akom mpha le se he si ya khou. Brang o aro tongmo ba khe mo aokchai bani ba. Jal jal ni brouh, haknang ni brouh phai yo tma o brouh khlaimo bai. O jang tongmo na khe mpha ba. Chubu phaikhlai khe, abo khe tangpai ri ha, nouh huh pah tangpai ri khe, abo ruai la bung no saigu bura hing gron khe ha. Arphuh ni deing khe saigu bura se hingphi ou. Sasaoh ni bsai no khe. Abo boktiman ta le khenai kroi kha. Arphuh le pa bsai no se chini Bible samo ni sahka khe se arphuh ni bo kti ongmo pho skam bsai no. Asa se, sangatik, bsai khe jemon mtai se ong ha bini. Ar se ar khe mane phaimo. Abo ong khe protek din mai phai a chá ou. Abo sa yagmo khnamo ni mote khe abo rangzag bai se bati pho, mui songmo pho. Rangzag bati bai se bau khaoh ye, tuilau thai sni, mai chuchu sni, supai khe, arphuh khe, rehoih ha nam sai nai. Dunggoi mmung. Dunggoi mai chá ni phai mai chuchu sni chupai ha. Tuilau thai sni khaupai ha. Chámung nungmung pah ripai ha. Dunggoi mai chá ni phai. Hing khe sol khe ma khlai bi cháphai ha na khe. Cháphai khe bu ne, bini chá bo le bu ne mai ja ya. Abo bihih le. Akhe, mtao ma le abo bu ne, o nouh tongmo phai yo, nouh tongmo tham phai yo tong ba. Bung phero tong ou, abo huh wo naisa no tong ha. Abo ong tong khe, bsai no srah chápai thanng chi se ram khaoh thanng ha. Akhe nung tma sa ram ha, o sa ya mpha no, mpha no. Aokchai Likai no sa ya mpha. Akhe nung le sinai, mbi mong bo ye bar khe ram. Nung soito saga de ang no. Hing ye, bsai tre keha no sung ha. Akhe mpha sung khe ba, arphuh ba soito haklai ya, kaugboiba salai ou. Lukai toimai ya, mma mpha no kom pho. Kauphi sa toimai ya. Akhe ba sa ha le. Ai bi le, ar khe se chung no abo moi phainai chubuha no se, sro reing reing chárima tong ou. Abo se bu ne ma chá ya bar khe tong ou. Are hing khe, abo phuh khe banao no nungkhlai ri ha na. Bung khe bro ba thanng tang bihih khe, bihih ya khe tma khe abo ayang grima khe, arphuh kroi. Akhe, arphuh khe bahanao nungkhlai ha. Kmoi mai chá ni phai hinai, dunggoi hinai ya. Abo ong khe sul khe ong khe ba, chomsao tong khe ba, dayung bai drwk tansoi ha le. Abo drwk tansoi ye, abo thoi rao pah huh throi ye, su ye, o abo tola wo ekta khungphoi blung tong ou ska. Toi le kroi. Toi sleing dei khe sa tongnai na khe toi pho. Aboro thanng, hakhor chao phoh hoih ha le. Phoh hoih khe, abo khe bung akho bsayouh phai ha na. Akhe bsayouh khe, o tre sa dei khe bsayouh, bini jo khe nung ha na, bsai no. Dunggoi mai chá ni phai ya le. Akhe bo dunggoi bar khe ong thanngmo ba tma potong ha. Nischoi bo dunggoi le, ar khe ang reing khe phai ya tong ya tile le muha se ong khna. Are hing ye, soima tongphi yo skha. Abo bung no, bini rnai yo waimung soting tong phu, soima. Khe bo soima tma so are ongphi tong ang, soi loge ruhnang thanng aro khungphoi lung wo. Blung wo khungphoi tongmo, hakhok nai na. Aro thanng nai ba, thoi tho amai ha le, khungphoi yo ba tongmo. Abo ni khe boro so sando, ang khe, ang se khuima. Abo thoi no, ha, kacho ye, akho soito ri ana. Soito jodi se bo dunggoi ni mthoi ong hai si khe, akhe ro wo toi ong hong thanng thou. Are ye soito ri ye, dunggoi mai chá ni phai, mai chuchu sni chupai ha, dunggoi mai chá ni phai. Hing nung ha ong khe no, are, are, lungsa phai ha toi. Toi bu ma jang bai jang bai, are se sol sol se se phai ha, sor marai ma dui ta. Arphuh se, baihkhouh ha, haphung ni. Baihkhouh phai ye sorma raima se chomo karung tha. Akhe sram si se, abo reing de reing de are khe ongsa tha khe bo rosouh khe, ai, ai, biyo ya, ang no bera de nungba thanng nai ha, banao sa ha, biyang grima na khe, ayang grima khe bo, nungbu baba bai tongja di, angbu dunggoi bai tong ano, ang le jepho thanng nai ha, hanao, armong hing ye tong ha. Abo ong khe, kle lo thanng ha. Lo thanng khe akoi soito tongma arao pho thanng tong la khe, ang toi wo na ne. Khe chini bu pho bung sese khemo ba, abo soito bai khe ba, tang ni soito bai se pah chapaimo ba, chini Bible tongmo ba. Abo ong khe ba soito khe khe ba, soito mung la khe ba aro thanng kama khe tong ha le. Khungphoi baru re toi ong tor re tongjagra di hanao, nungbu baba bai tongja di, angbu dunggoi bai hangmano. Hing ye banao mi, wai bi ye, ang no kaoh ye nung be khe thanng ha, aro toi sahka, hiao tha, mbi khebu tui yo kluh thanng ha. Arphuh khe raja tau kau rao phai ha. Arphuh ni raja. Kaskau tongnai na khe abo pho raja. Abo tau kau rao phai khe ba, tau kau rao phai khe khra no broi kama je moni khnai klauma khe hiao ka tong ha tui, aro tui yo. Akhe abo tui yaphang kroi tui pha se, Joy Joy Maharaj, Dharmabotar, bubu dum se khna no, khabu dumara se nuh ano, taingbu thoimara se nuh ano, Maharaj, chune ekta gotora nuhmo nung no janai phai mi se. Are se yak khlung ye, abo tau kau rao pho ma sa bim de. Raja no arphuh asuh khe sonman rilai mi. Abo are khe sao ta, te kautheh gbangma se ang bkha toingpai mai ya se. Abo are khe khemo. Arphuh basa ndla maimo na. Abo ni khe, akhe raja ni je tma song phi ha hing khe ba sena samonto tui ye rebi ha na khe raja. Nai nai ba kboi kboi no mosta broi kaham ma. Hing khe aro no tuikhouh tina ha. Tui ye rajbari yo toing khra khe tui ha. Arphuh ni rajbari akoi nischoi kaham no ong nai. Karon o ta dinosaur rao, dinosaur rao chung ake phuh ni nouh tong la khe. Akhe ba bo Isor ni sima pho arphuh si ya ba. Ake abo Soito Treta da phorimo se, aboro se, Soito jug se 17,28,000. Treta khe 12,96,000. Dwapor khe 8,64,000. Akhe Koili khe 4,32,000. Abo pho pa o bamoi rao samo na khe ponji kathemo. Abo pho ang, abo gobesona khede khede mai na. Akhe se toima jonmo ong mi. Akhe taoh thoh ha, abo raja khe, abo yakgu khe abo bung raja, sa khe ya ong ha, bini skang rani khrouhdouh ka ou ska. Rani khrouhdouh ka ou, abo rani rao khe bsa mai ya khe ha pho. Ong khe abo bung khe ba le houhnang khanang ong thanng ha. Akhe raja uaing rangzag paiga ni thanng mi. Abo thanng phuh khe khrah ba khe ba wakcho, ako, ra wo, ako ba wo toi khuisoing yo, ba wo toi khuisoing yo khe pai ha. Takhudouh chla. Aro se o biyong se pah lasaopai, pah jotno khe tong ha, abo se. Abo khe pah khuisoing pai ha, akhe raja phai ba wakcho, wakcho se bau hing wakcho brung naisao tong ha le. Uaing yo, duai yo. Abo raja ni khe, rangzag uaing tui khe aboro, nai ri ya na khe bung pho. O soti, bo raja, are hing ye sap thanngmo, wakcho rao bamo ba. Borao phung ya, borao phung ya hing, raja mosto bkha kosto ong ye phre khe tong ha. Bung no khebu khnai rao raso, takhom biamai o houhsung wo bera te ha. Abo bera te ha, arphuh khe tongdei tongdei khe akhan akhan kaula samai dei khe ongpai kha. O, aboro ekta toi tongphi ou, toi tong thing yo broi phang pha tong ou. Broi phang buktei broi phang samai ya. Aro khe abo takhudouh, takhudouh akhe broi keha. Aro phaibrang kau salai ou. Aro toi yo chucha chucha baihso ye toi khulai ou. Abo takhudouh khe juar aro matang thunglai. 16 17, 16 17. Chuphol thunglai ou. Akhe broi khebu chokha li ou. Ye yo ata pagri butung. Kamsoih khe naima. Abo nta song ni panda. Abo hing khe tongmo. Abo pho tau ko rao khra khna phi tha nang kha. Akhe abo are khe toi se baihsoing pai thanng ou. Chung pho nuh ya, kau pho salai ya. Abo chraiha rao steh steh se chucha baihsoing pai thanng ou. Akhe broima pho keha tong ou. Abo pho thanng khupori ha. Akhe bo ba tma song phi ha hing thanng nai khe ba, abo kau sakhlai ya le brang. O abo are khe khe toimo, abo broi no nouhsing kho tuibi ya le, chung le nung bai malai mai ya hing sakhlai ya ha. Akhe ba abo are sakhlai khe ba raja abo no tui ni baidong ha naisleh khaohmo no. Bihih ba naisleh khaohmo no kha khe te ba, aini amung le naisuh, bangsuh khe ja tuibi yag ja ou, aini, ama tau tau, bolo le. Hing ye brang khe aro kahlai mdei phong ha, rchahlai mdei phong ha, khe onglai tong ha na khe, tau koha rao se khna tong ha. Abo ang khe souhphai khe, brang baikhlai pah gbak malai phai ha na khe. Arphuh khe raja bo, arphuh khe raja pho kah ha, kah ye brang no are khe ha, ang no, ang siyan se, ai le dosa kroi, hing ye brang thing bo khoma rama sa ye, brang ni kadol khe ha, akhe abo bihih randi khrouhdouh no khe pah tan saopai, aro toi khuisoing pai ha. Abo are khe brang khe, o matang abo mkhusni, broi so khe brang khe hamcha ye tong ha. Abo ni bongso khe. Abo se raja chákhlai bi ha, aro, arphuh le Kaskau na, abo Kaskau raja chákhlaimo ja, yarung. Asuh jora na. Khe toima jonmo ongmo ni, abo Sodesiya rao rchahmo sa khnari ya no. Ri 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 ri, Reang ni riti bo se, Reang ni niti bo se, ma dumbu nogo rima, ma tirtho kacharima, ma yama Reang yagma, riti bagrama, niti bagrama, niti bai poti, soti bai sopon, soti bai pondi. Khe si dei ma, tini bo tara bai, tinta nam bai, puse kha nung no no, ganthe kha nung no no. Ong are lai yo kha. No, mane, niti poti siste khe di chini bagra kroi kha. Abo kam se abo. Dungur no. No se niti bagra, poti bagra chini. Tirtho kacharima Reang yagma. Are hing ye, raja taoh thoh ha, aro toi kuya de. Abo buayouh hing ye, mane mo taoh chung buayouh bai tanglaimai ya ongmo bo no. Taoh se tanglai pai thanng ha. Khe taoh wo chini achun dei yo keha toima bekhe ye jormo ongphi phai. Nungma chini achu bai khe ye keha folk tales pho no ha, keha kreng kaukma pho no ha khe ye. Chung no taoh achu bai khnathaoma khe no chini bo khe boiboima ongmo ma kau se. Abo baoh no folk tales pho tong khe ye nima taoh chung no sa no khnari ha. Hing khe tini ni jo le chung kathaoh ri ma khaohmoi no thanngnai ha. Khe chini achu no pho no bini sori nari hamthaih phi ya pho chung no bo jo kaham ri phimo ye khakchangmo kaukma ma sa ou. Khe chini je nai tongnai rao no pho yaphang ching yo mchu dop thaoh ri ye nang naiphimo ye tre waiha khakchangmo kaukma sa no bo ni jora le chung kathaoh ri nai ha. Joto no khakchang ha. Hambai, hambai, hambai joto no.